Impossible. Vous devriez avoir honte. Silence. Vous êtes sans cœur. La jeunesse, d'ailleurs, n'a pas de cœur. Et puis, je ne vois pas pourquoi je vous ferais profiter de la lecture de cet excellent devoir. Voyons plutôt ce qu'a écrit monsieur Jean Badola, qui figure évidemment parmi les chahuteurs. Disiam mai. Oh, c'est encore un exploit. Écoutez plutôt comment il commence. Ce matin, avec sa moto lancée à toute allure, il s'empastisse contre le baril avec un grand bruit de sartailleur. Mai que segur, ai laissat escapar quauque mot en niçard. De niçardisme, coma si ditz. Ma aquelu mot mi plason. E es pus fòrt que ieu. Mi venon quora parli francés. Me temo que per aquò ai tòrt. Vous noterez, monsieur Badola, que ce n'est pas moi qui fais rire vos camarades de vos inepties et du mélange que vous faites de votre jargon et du français. D'ailleurs, dans ce devoir, tout se mélange. Les temps, par exemple. Vous faites fi de la chronologie la plus élémentaire. Per cen qu'es de l'emplec dau present e dau passat e dei eveniments qu'arribon, basta que sigue, aquí siáu pas d'acòrd. C'est Marc, mon ami, le fils de Gina et Rocou de Soutavila. Maintenant, il se donne un coup de peigne sur sa tignasse rebelle. Tu ne seras jamais coiffé avec tes épis, dit sa mère. Il s'avale son bol de café et sa tartine. Tu fais tout vite, dit sa mère. D'un coup de pied, il met sa moto en marche. Va doucement, dit sa mère, fais attention. Quauqu'un que si pinha o que pilha una bòla de cafè de matin interessa degun. Finda, tot comença au moment de l'accident. Alora li gents qu'arribon dion: cu es? Cu es? Es l'enfant de... E tot cen que s'es passat avant deven important. Perque li gents son espaventats per l'idèa qu'en faguent coma toi li jorns de cauas ordinàrias, de cauas de la vida, pòu d'un solet còup arribar un eveniment terrible que chanja tot, qu'ensinda pòu arribar la mòrt. Il se peigne, il s'avale son café, il met la moto en marche, il se peigne, il s'avale son café, il met la moto en marche comme tous les jours, et il arrive rien, rien. Alora la cronologia ven fòla. Son paire, sa maire, lu amics, e meme aquelu que lo conoisson gaire, si repepilhon 100 còups cen que s'es passat avant. 100 còups refan en la tèsta lu gèstes dei mòrts e si ten en aqueu present passat, embé l'espèr fòl que non van desaviar e que deman serà coma l'ancuei dau matin. Maintenant, sur le baril, il embrasse une fille assise qui montre un peu ses genoux. C'est la même fille qui, à présent, le regarde et s'en va dans la foule pour aller vomir dans un coin. I a pus que lo present dau passat. E au present d'aüra, i a pus qu'un grand trauc. Lo trauc dau refús e de la mòrt. E per aqueu que si mòr, i a bessai, mas cu lo saup, que lo sovenir de la baieta en aquela qu'aimava. Et ça continue comme ça durant une page et demie. Je peux dire quelque chose ? Je vous écoute. Nous allons sans doute assister à la défense et illustration de votre charabia. Non, madame. Et je vais parler niçois. Je vous interdis bien. Voilà qui est nouveau. Faites attention, madame. Le docteur, il a dit que quand c'était comme ça, il fallait pas le contrarier. Sinon, ça le bloque. Aqueu qu'es mòrt èra un ver amic. E tot lo monde pòu poder capir cen qu'ai vorgut dire. E se lo magistre, qu'es lo son mestier, non acapisse, faria ben d'anar trabalhar au carbon. Monsieur Badola, je vous ai laissé parler. Et bien que je ne sois pas une spécialiste de votre jargon, J'ai pu saisir sur la fin la mise en doute de mes aptitudes pédagogiques et le conseil d'orientation de votre part pour moi-même vers les métiers du charbon. Vu la gravité de la situation, je me vois dans l'obligation de demander votre renvoi définitif de cet établissement. Bonjour, monsieur l'inspecteur. Non, monsieur l'inspecteur. Il n'en est pas question, monsieur l'inspecteur. Non. Aquela frema! Aquela frema! A la tèsta coma una gròssa pinhata, embe dintre una merenjaina bulhida. Mi demandi coma lo vi vau anonçar esto sera. Ai, serà dur, lo sabi, mas en asperant, cau un pauc si bolegar. As rason. Anem jugar a sèba. Sèba! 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 Ves, li fifi son sota. E sus li esquinarèls di jambas dolorosi s'encalon toi aquelu de la banda Chouard. Bastardons, pelandrons, que pilhon la briva e pi s'afanon embe de am en si crepant dau rire. D'aquí pauc, lo pus feble d'aquelu que son sota, roge, empilat, estracargat, va picar dau morre sota lo pes en cridant: Sèba! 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 Ò, alora, aquelu que son sobre, amolonats d'esquinas gasilhanti e de cuus cascalhanti, grafinhon l'ària e ensarpionon en lo vueit a de ventres e de tèstas movents, que ja esquilon e s'encalon en cridant: Ensinda, en la vida, cridon sèba tant d'enfants. Ensinda canta lo mieu amic e trobador. Del que lo ventre de sa maire, un pèl d'òu s'es mes de caire, qu'ensinda naisse destropiat, mut e balaud o bambanat. Aqueu crida sèba, crida sèba. Aqueu que son paire e sa maire embriagon lo baronaire. Si cridon pòrc e chautron en si pilhant a còups de ponh. Aqueu crida sèba, crida sèba. Sèba, sèba, non piques plus, esquina rota, ventre crepat. Sèba, sèba, non buses plus, corrent de rota, cervèu la pèu paure en país blanc. Chapa a l'escòla, paure Crist, un fais de zèro tot l'an. Aqueu crida ceba, crida ceba. Aqueu que viu sus d'una tèrra dont li a manco un bòu d'èrba e que va petat e secat coma li bèstias qu'an crebat. Aqueu crida ceba, crida ceba. Ceba, ceba, non picas plus, esquina rota, ventre crepat. Ceba, ceba, non busas plus, còr en derota, cervèu pistat. Ceba, ceba, ne'n pòdi plus. Ceba, ceba, ne'n pòdi plus. Aqueu que regacha en l'ària per descurbir un passeron e que si chapa sus la cap una bombassa d'un avion. Aqueu crida ceba, crida ceba. Ceba, ceba, non picas plus, esquina rota, ventre crepat. Ceba, ceba, non busas plus, còr en derota, cervèu pistat. Ceba, ceba, ne'n pòdi plus. Ceba, ceba, ne'n pòdi plus. Coma va que li a la luna e que si ve minga estèla en lo cièl? Coma va que lo ganavèu plora e qu'un cat li respònde en si rient? Coma va que s'aude lo vent que crida e que lu aubres son pus palles que sus un potret? Es perqué ai lo chèc en tèsta e que finda non ti volii espaventar en apareissent d'un solet còp. Oh, fantaume pelegrin, ti passeges? Es aqueu vent misteriós que non fa bolegar seguèsse una fuèlha que t'a menat en per aquí? As endevinat? Alora, coma aquò, non as acapit la tiu magistra de francés que non t'a acapit? Es per aquò que venes. E tu, li capisses quauquarren en aqueu afaire? Oh, que capisse que! Ti creses que li gents m'acapisson, ieu, paure fantaume pelegrin, sensa maridetat, que si garça un pauc de toi, una fea per aquí que si deguala, un crit en per allà qu'espaventa, la maganha per aquesto, la granhòla per aqueu. Ah. Sensa maridetat, li vas un pauc fòrt. La frema dau senhor de Casternau n'a crepat d'espaventa. Oh! Aquí t'arrèsti. Siáu coma l'ai de tanta Fina, quora non pòu pus estirassar, li cargo tot sus l'esquina. Volètz dire que li a de còups que siás pas tu que... Ma segur! Perqué mi pilhes? I a de gents sobre de ieu que fan pròpi lo mau. Enfin, sobre, n'i a que son sobre per mi comandar, ma que vivon sota, e pi n'i a que son sobre, pròpi sobre. Enfin, m'acapissi. Ah, as de chança, perqué ieu... E ben, vòli dire qu'aqueu que viu sota, tot lo mau que fa, lo fa exprès. E après, s'escracanha dau rire, ma li vendriá pas l'idèa de dire que siáu ieu. Es una question de concurrença. Ma li bravi gents que li acapisson gaire, si penson totjorn que siáu ieu. E aqueu que viu sobre e que fa tot lo ben, ren que lo ben, de tant en tant li escapa la man. e non vòu lo confessar. E pi, en cu si confessaria? Eh? Ah. Ora, guinha faussa, regacha dau mieu costat. E li bravi gents que son pròpi de l'autre testàs si creson mai que siáu ieu. Ma ti siás jamai planhut? Oh! Ai ben provat de faire bolegar lo sindicat dei fantaumes. Ma da nautres siam individualistas, cadun la sieu tana, cadun la sieu maion, cadun lo sieu bòsc que fentirà, e ti parli manco dei fantaumes qu'an un castèu, aquelu son manco sindicats. Oh. Ma parli, parli e me n'avisi que siáu vengut per t'ajudar, e totara siás tu qui mi consoleràs. Fes coma la mieu tanta Joana. L'autre jorn es anada a l'espitau per far faire coratge a la sieu amiga Felicie que si moria. Eh? Tanta Joana s'es tant planhuda dei sieus dolors au ventre, a la tèsta, ai pens, au trolh, enfin, qu'a la fin, Felicie s'es auçada e a racompanhada la mieu tanta en lagrima a maion, dont se son begut una branda. Eu, eu, as rason. As rason. Cadun non ve que li sieu cresi. E un mau de dent, per aqueu que li arriba, es pèjo que lo pèjo dei accidents qu'arriba a un vesin. E finda, non sabi pus tròp cen que ti dire per ti far far coratge. Bon. I a bessai ren a dire. Ma la magistra de francés pensa qu'a rason. E ieu pensi que siáu ieu qu'ai rason. E, entant, ieu pensi que la magistra de francés manca lo judici. Bessai, bessai. Ma ti vau dire, la cabra brama un bèu discors au lop, ma lo lop si manja la cabra. Lo lop si plora davant dau caçaire, ma lo caçaire tua lo lop. La tremolina canta la cançon de la mar clara davant dau gòbi. Ma lo gòbi s'avala la tremolina. Lo gòbi bala lo balet de toti li colors davant dau pescador, ma lo pescador met lo pè en la sopa. Cu escota cu? Bessai que lo caçaire pòu pensar qu'a la plaça dau pescador non auriá mes avut un tant gentil pè. E bessai que lo pescador pòu pensar qu'a la plaça dau caçaire auriá fach gràcia au lop. Ma tot aquò li chanja ren. Meme aqueu qu'es caçaire un jorn e pescador un autre, tua lo lop lo premier jorn e si manja lo pè lo segond. Volètz dire que magistre e escolan son coma gòbi e tremolina? Anirai pas fin aquí, ma... E entant que devi faire, ieu? Entant mi fau rolhar. Deves gardar confiança. Bessai que deman serà lo jorn dei amics que ti vendràn portar ajuda. Que malur que m'es encara arribat aquela! Ma qu'ai fach au bon Dieu que d'un temps lo pregavi e qu'aüra lo blastèmi? Èstre remandada de l'escòla, èstre devenguda la vergonha de la familha e dau quartier. Oh, mamà, siáu ieu que siáu estat remandat, pas tu. Ah, lo sabi que siás tu, ma ieu siáu ta maire. E lo penses a cen que va dire Rina, ja que lo sieu filh es entrat au camin de fèrre e que la sieu filha es caissièra au presonier? Va pus si tenir per m'escrasar. Ma pauvra Jeanne, i a qu'a vos que l'arriba des afaires parelhs. Ma cen que ti fa l'avís de Rina? Cen que mi fa, cen que mi fa, alora a tu ren ti fa? Ma Rina es la bèla suòrra de la vesina de la tanta Cepa. E tanta Cepa, au jorn de l'an, t'oblida jamai. Eh ben, aquest an mi demembrerà. Segur, segur. Volètz dire bessai que ton paire ganha tròp de sòus? Vous voulez la finir, oui ? Et puis, je vous ai dit 100 fois de parler le français. Oh, tu, planta-la ! Et alors, tu y as pensé à ce que tu vas faire l'année qui vient, que tu as été remandé de l'école ? Ah, bonjour, monsieur l'inspecteur. D'aiga! D'aiga! De vinagre! Me pilha mau! M'estofi! La polícia que ven pilhar lo mieu enfant! E tu? Fas ren! Vorrii crepar que non boleguères lo vermelhon! Quora li gents crepan, li a lu medecins, e après li a lu becaliens. Alòr ieu... E ben, ai capit, as rason, creperai soleta. Mas en esperant, ieu vau desfendre lo mieu pichon. Non, messieurs, le petit, vous me le prendrez pas. Eh, maman, c'est pas un inspecteur de police, c'est l'inspecteur de l'école. C'est un ami. Ah bon ? Eh oui. Ah, bon. Alors, messieurs, il faut me faire excuse, mais ce petit me fait virer la tête, et puis je l'aime tant que je me fais des idées. Que idèa ti pòdes faire? N'as pas mai que mandar la plancha pena de possa. En effet, madame, je viens ici en ami. Et pour vous rassurer totalement, permettez-moi de m'exprimer en niçois. Lo pichon es estat remandat de l'escòla. E aüra li pòdi plus ren. Ma per l'an que ven, li vau trovar una autra escòla e cresèm i anirà plus ben. As audit, frema? Mossur l'inspector, ancuei parla niçard. Quant de còups t'ai dich de li parlar niçard, au pichon? Bessai qu'ai pas tot plen d'idèa, ieu. Mas tu, d'idèa, ne'n changes coma de muanda. Cada còup que l'audon, ti di que son tròp bruti. Alora, pas sovent. Ma alora, aquel òme que vi siètz menat, finda eu, es pas de la polícia? Ma non! Es quauqu'un que lo vòstre enfant aima tot plen, ma que li a jamai parlat. Es Maurice, anam cantar la cançon de Joan Badòla! I aviá a l'escòla un enfant d'Aubanha, si sonava Joan Badòla, n'aviá una forma de li anar. Joan Badòla, vai a l'escòla, lo magistre t'a picat, pia-li via, pia-li via, pia-li via e vai jugar. Quauque mot te destrobia, quora charra lo francés, m'a un molon d'idèa, e per l'emparar li cau pas 6 mes. Joan Badòla, vai a l'escòla, lo magistre t'a picat, pia-li via, pia-li via, pia-li via e vai jugar. A una marrida lenga que non arriba serà, e lo magistre s'avenga, e tant pis per lo faire plorar. Joan Badòla, vai a l'escòla, lo magistre t'a picat, pia-li via, pia-li via, pia-li via e vai jugar. Joan Badòla non plora, quand veni a maion, fa la tèsta dura pura, lo magistre lo met en punicion. Joan Badòla, vai a l'escòla, lo magistre t'a picat, pia-li via, pia-li via, pia-li via e vai jugar. Urosament qu'a en pòcha per faire lo sieu camin, per jugar ai bilhas, ai bòchas, un amic, lo fantaume Pelegrin. Joan Badòla, vai a l'escòla, lo magistre t'a picat, pia-li via, pia-li via, pia-li via e vai jugar. M'an getat per la pòrta un jorn qu'aviái rason, m'auguèt augut tòrt, m'aurián lançat dau fenestron. Joan Badòla, vai a l'escòla, lo magistre t'a picat, pia-li via, pia-li via, pia-li via e vai jugar. Joan Badòla, vai a l'escòla, lo magistre t'a picat, pia-li via, pia-li via, pia-li via e vai jugar. Cen qu'as, vira ensin? Ma non ti pòdes pilhar una cadiera, un libre, non? Que tèsta que fas encuei! Pròpi lo morre de pòrc de ton paire. E pura, deuries èstre urós. As trovat una novèla escòla. As de bòni nòtas, meme en francés. Voudria anar cantar 'mé Maurice lo trobador. Ah! D'ària, d'aiga, de vinagre! M'estofi, me pilha mau! E non es la pena que digue que vau crepar, degun bolegueria. Barra la finèstra, que fa frei. Oh, va ben, va ben. Creperai la fenèstra barrada. E si pòu saupre cu t'a mes en tèsta d'anar cantar 'mé Maurice lo trobador? Perqué Maurice canta de bèli cançons que mi plason. Perqué canton finda la cançon sus de ieu que l'inspector que m'a sauvat la misa a escricha. Perqué finda canta de cançons que parla dau país. Perqué ieu lo país mi plas. E ben, es tot, as finit. E ben, ieu mi demandi dont vas cercar tota aquela idèa. Ieu mi vendria pas en tèsta. Perqué tu as tant d'idèas que Madama Planchapana te possa. Oh, aquela la m'as ja sortida. Chanja lo disc, es frust. E t'a pilhat coma una enveia d'anar au comun, d'anar cantar 'mé Maurice? Non, me n'avisi despí tot plen de temps, sensa lo saupre. Ma despí qu'ai lejut cen qu'avia escrich Du Bellay. Oh, que peut-être il est parent avec les Bellay que d'en plaça Rossetti. Per compassion, parle-li niçard en aqueu pichon. Oh, tu finda t'as pilhat coma una enveia d'anar au de cors. 14 ans de fila, m'as bramat de parlar en francés. E despí que l'inspector t'a charrat en niçard, alora... Me'n siáu avisat que non podies parlar francés e qu'au mai parlar niçard qu'un charafi coma Barjaques. Laissatz lo vapor sus lu vitres, que lu vitres venon a mau a netejar, e non ti descurbir lo ciel qu'es tròp triste. Non passejar lo det sus lo vapor dei vitres, perque lu vitres venon a mau a netejar, e non ti dessinar lu espèr sus lo monde. Anem, non tocar plus lo vapor sus lu vitres, perque lu vitres venon a mau a netejar. Esto matin a rot d'un còup de ponh lo vitre. Eura lu vitres venon a mau a pagar. Ma a augut per un chico de dolor lo frescor dau matin e per un degot de sang un levar de soleu. Aquel escur mi fa paur. E pi, siás segur que va venir? Tuto. Regarda. Li estèlas son amurcidi e pura la luna nen manda lo sieu lutz en lo ciel sensa neble. Aqueu ganavèu que si plora. E cen qu'es que si ri? Es un cat, chua, es un cat. Vòles pas que tremòli? Sabi pus se son lu mieu dents o lu mieu ginolhs que fan lo mai de clac-clac. Taise-ti, escota. Lo vent te sauta en cara e minga fuèlha bolega. Es totjorn ensinda. Fantaume! Òu! Fantaume, siás aquí? Aí, aí, Joan e Joan, siáu aquí. Siás menat un amic? Aí, Joan Labuga, escolan, Mossur Pelegrin, Fantaume. Siáu pròpi urós de vi veire. Siáu encantat. Finda ieu siáu encantat. Mi sembla meme que siáu victima d'un encantament. Ma cen que ti pele e demanda un consèu ajuda. Fantaume, ma ti vei esquasi pus. Siás totjorn aquí? Aí, Joan, siáu aquí. Ma mi veiràs de pus pauc en pus pauc. Perqué despí lo darrier còup as pilhat d'atge, subretot d'experiéncia e de judici. Ma cen qu'as da veire emé lo fach de ben te veire o de te veire mau? Joan, Joan, mi vau bessai faire de pena, ma lo cau acapir. Ieu, Fantaume Pelegrin, siáu vos, Joan e Joan. Siáu lo vòstre doble. E siás finda lo doble de l'inspector? Lo siáu encara un chico perqué eu es totplen judiciós. E siás lo doble dau magistre de francés? Ah non. Ela non a de doble. Ma alora es pròva qu'es la mai judiciosa. Es tot lo contrari. La magistra de francés non a de doble perqué non a de problèma. Cada caua per ela es blanca o negra, en tant que li gents de judici an un doble embé cu parlon. La magistra de francés non a de judici. Ah. Una merenjaina buida. En la pinhata. Exactament. Ma alora, que consèu, que ajuda ne'n podètz donar? Lu mieu parents non son d'acòrdi qu'agui cantat emé Maurice lo trobador. Anar cantar emé Maurice pòu ti portar totplen. La descubèrta dau país ti donarà una riquesa que t'ajudarà meme en li tieu estudis a l'escòla. Non t'avii enganat l'autra nuech que t'avii predich que l'endeman seria lo jorn dei amics. Ah, aquí ti chapi, siás pas lo mieu doble. Coma aurii poscut te preveire la venguda dei amics? E siás tu qu'as previst, pas ieu. Siáu lo tieu doble. Siáu la part que conoisse cen que si passa en tu. En tant qu'una autra part si laissa enfolopar, negar, estofar per li pichini cauas de cada jorn e de cada moment. Lo lach que vèssa, lo pichon que brama, la pluma que non vòu plus escriure, lo car que non arriba, lo vesin que laissa cridar la ràdio. Aquesta part a la tèsta plena de neblaresc e de garbin. Alora aquela promiera que conoisse l'essencial e qu'apareisse soventi fes la nuech, quora li bronquilhadas de la jornada se'n son caladi en lo suam, a tota la fòrça per preveire cen que va acapar. Alora, siáu ieu que prevei. Preveire non es jamai qu'aver la revelacion de cen que si saup. Fantaume! Òu, fantaume! Te'n siás anat? Joan, fa frei, rentram a maion. E que li a mai? Aspèri e espèri. planta de raïtz, per viure mon terraire, per devenir un aure que mete de grelhons. Me'n vau, me'n vau, vòli devenir ròc, per far naisson sorgent e vòli èstre ribièra, per portar de cançons. Me'n vau, me'n vau, vau percórrer monte banhèra, per dire a gent de non partir, vau defendre lenga e tèrra, que l'Eldorado es aquí. Me'n vau, me'n vau, per conóisser lo monde, ne'n cau pas denembrar, s'encaminar a la ronda per lo torn de Maion. Me'n vau, me'n vau, non vòli refusar de conóisser d'autres, mas vòli pas mi fondre en un solet bolhon. Me'n vau, me'n vau, vau percórrer monte banhèra, per dire a gent de non partir, cau defendre lenga e tèrra, que l'Eldorado es aquí. Me'n vau, me'n vau. Urós que coma ieu farà quauque viatge, o aquela d'aquí que defendèt Maion. Me'n vau, me'n vau, mas revendrai totjorn me gaubi e rason, per viure au país, per au cap de l'atge. Me'n vau, me'n vau, vau percórrer monte banhèra, per dire a gent de non partir, cau defendre lenga e tèrra, que l'Eldorado es aquí. Me'n vau, me'n vau, me'n vau, me'n vau. Joan! Joan! Dont vas ensinda? Pòdi alestir la sopa au pisto per sto sera? Me'n vau, mamà. Me'n vau per poder viure au país.